Nisoenggipa sakantiko Simon George S. Marak angni ku·atramona rimchaksoa. Ripengrang, da·alde anga bilongen excited ong·enga, bilongen kusi ong·enga. Maini gimin kusi ong·enga, iakode na·song ma·sija. Indiba ripengrang, anga na·songna aganatna gita sikenga, da·alo ku·atramona re·bagipa manderangkode gisik ka·tongmiko kusi ong·atenga. Bia Garo Hills gimikko mingsingbatgipaoni saksa ong·a. Sawa ong·gen, na·song chanchinaba gnang ripengrang. Ripengrang, da·alo ku·atramona sokbagipa jawa gipin ong·ja, an·chingni Garo Hills gimikko mingsingbatgipa singer ba vocalist, Sir Brownie, Riprap Band-ni founder, Riprap Band-ko tarigipa bian ong·a. Anga biko dingtangmancha ku·atramona rimchaksona gita sikenga. Indakgen anga dingtangmancha Sir-ko sing·na gita sikenga. Sir, ia na·songni Riprap Band-ko mai bilsioni na·song a·bachengaha? So, mitela. Chinga Riprap Band-ko 1980 bilsio a·bachengaha. Chinga, anga ada Wales agi, da·ode a·gilsak ong·jok, ada Walda, Jang, Mark, Rex, indake Doris. Chinga 1980 bilsio a·bachengaha. Indakgimin sir, na·songni skanggipa album-ara badiagipa? Chingni skanggipa album-de uan Salgro Jolni nomil ong·a, 1985 somoi Salgro Jolni nomilko chingni skanggipa album ong·a. Sir, Garo Hills-o band-rangko kulina gitade, ba form ka·na gita, adita neng·nikanirangko man·ronga. Na·songni Riprap Band-ba na·songni a·bachenggipa mitingo neng·nikanirangko man·ahama? Riprap Band-ko a·bachengode bang·a neng·nikanirangkon chagronga, jedake tangka paisani neng·nikanirangko chagronga. Plus, uno mitide, bang·baran music-na maibarangkoba bijani mamung support-rangko man·ja gita daka. Indake darangni ku·katiani ba agananirangko man·ja, support-rangko man·ja, indake bang·a neng·nikanirangko man·a. Anga sir nang·niko mingsaro ma·sirana gita sikenga. Na·songni band-kora maini gimin Riprap ine biming donaha? Chingni band-ko Riprap ine donade, jedake salgio riprapako darangan senga gita, uni riprapaniko nika gita chingni band-ba gipinrangchi riprape ba mingsinganiko man·angchina ingipa miksonge ia Riprap bimingko donaha, iasa. Nang·ni agana gita sir, Garo Hills gimikkode na·songni band-ko bilongen mingsingaha, Garo Hills-san ong·ja, Garo Hills-ni a·palrangchiba bilongen mingsingaha. Anga nang·ko minggipin sing·aniko dakangna gita skoenga, sir. Na·song ia Riprap Band-ko a·bachengmiting somoio sawarang gitrangko seaha? Uni gitko a·bachengo seronggipade Emiel bia, dikdiksa ching·baksa band-o dongangaha, indiba bang·bea somaisan dongangaiaha. Emiel seronga, Jang seronga. Uni mitingde, first-gipa album-ode apsan sea gita daka gimikkon, saksa taridapa saksa sea dake, maina gimikni jakan dongaha ua first album-ni gitrangode. Indiba uni ja·mande bisong dongjani ja·mande, angan segrapna nangaijok. Nang·ni nikanio sir, na·songni band-oniko manderangni namnikbatgipa gitara badiagipa ong·gen? Angni nikanio ba manderangni namnikbatgipade ian Katta Pite Tona Namjagipa ong·a, iakon bang·bata knatimgiparang aro bang·bata ripengrangan iakon namnikbattokenga, namnikbata skangni. Na·a an·tangba ia Katta Pite Tona Namjagipako nambate nikaiama? Angade iako nambate nika ine aganna man·ja. Ba, ua nambata ine aganna man·ja. Sir, nang·kora sawa guitar dokna, ba git sena, ba git ring·na gita influence ka·ataha, ba sawa nang·ko didiaha? Guitar-rang doknade skang angni chonmitingon angni mama tangna guitar-rang dokna gong·rongarokona bisonga influence ong·a gita dakaia, angni mamatang Ferdinand, ian gitarrang ring·na gong·a guitar doke, aro angni mamatang dal·gipa James, Isongchi influence ka·ako man·ba gita dakaia. Sir, na·ade saksa Garo Hills-ni mingsingbegipa singer ong·a. Na·an A·chikrangoni nambatgipa singer ino maming gualani dongjawa. Indiba sir, na·aba saoba A·chik singerrangko dingtangmancha namnika dongama? Garo Hills-ni singerrangni namnika donga, Mama Lucas-rangba nama, aro Hamilton-rangko namnika, inagre beben da·o gitalangonira bang·an nama, indake da·o Dasu Dapag, uan band-rangba nama aro Raprot, bisongni, indake bang·en, indake namnamgipa singerrang ba musician-rang da·ode bang·e ong·kataha, indake niko sako namnika ingen gimikan nama, an·tangtangni feel, an·tangtangni style-o bang·a namnika. Sir, Garo Hills-niko niatgenchimode, na·songni Riprap band-an ru·utbate baibatgipa band ong·a. Nang·ni nikaniora, ia Garo Hills-ni gipin band-rangara maini gimin dongkamja ba tangkamja? Maini a·sel mitamara da·ode music, a·sel mitamde melijamo mitam saba. Agre class saba tokenga mitamde rap-san style-ni music-ko namnikja. Uandakarang mitamrang baijaenga, bas mitamrangara maina dingtang dingtang an·tangtangni nanganirangna dingtang dake janggi tanganiming concentration ka·na man·jaia mitamrangde, continue-rang ka·rangnaba man·jakon. Aro plus mongsongbate bang·bata band-rangan aro an·tangtangni gitrang dongjani a·selba bon·banga. Uarangan ong·genkon ine angni nikanide indake nikenga. Sir, anga iako dingtangmancha nang·ko sing·na gita sikenga. Maina mandeni janggi tango maiba gisik ra·kamgnigipa kamde dongaia. Unigimin ia Riprap band-ko a·bachengoni da·ona kingking nang·ni gisik ra·kamna kragipa kam ba gisik ra·kamgipa date ba sal dongama? Riprap band-ko dakani gisik ra·kamna daka. Maikan chingni a·bachengo struggle maiba ka·arangan ong·aimo, aro kangko drum ra·na ake December anga start ka·ani Shillong sija. Sinako ma·sija jokara drum ra·ani kusi ong·emo. Ia Guwahati-o se, achim Guwahati-o dongjana jol jol Shillong si. Sokangai jokara mura. Start ka·ani anga sinako ma·sija jokara drum ra·ani kusi ong·emo. Rangan gisik ra·na kragipa mebarang ong·a. Sir, na·a nisoenggipa sakantina ba nisoenggipa chadamberangna maiba message-ko on·atna gita sikenma? Nisoenggipa chadamberangna message, angni message-an maina ong·gen. Sake dongchimbo da·oni somai, da·oni obostarang namjaenga. Darana jeko government-ni gita ba health department-ni gita jeko dakna ge·etaha uarangko manie noko tomtome safe donge dongchimbo. Uarang nage amano namgipa somairang iban tengtaina man·gen. Uso iakosa uiatna sika. Dakgimin sir, anga nang·ko mingsa sing·na gita sikkuenga. Na·song mikkangchiba git gitalrangko chiptaina, ba git gitalrangko tarina, ba video gital tarinarang miksonga dongama? Miksonganirang donga, gitrangko skienga, aro gital git mingsa gital nide terwa dongachim, da·singako gijan angni channel-o watatgen, kongsonga gimikan nisona kusi ong·gen, kongsonga. Mitela sir, nang·ni ku·atramona re·baemingna, nisoenggipa sakantina, nang·ni namnamgipa kattako aganatanina, anga nang·ko gisik ka·tong mikchi mitela, mikkangchiba Nokgipa Isol na·songna patiangchina, na·songni Riprap band-na patiangchina, aro nang·naba patiangchina, anga nang·ko gisik ka·tong mikchi mitela. Mitela. Dakeming anga chanchia nisoenggipa sakantiba da·alo Sir Brownie-ko nikrikemina bilongen kusi ong·engnok neming. Anga na·songna mingsa uiataniko dakna gita sikenga ripengrang. Da·ode Sir Brownie-niba an·tangni YouTube channel dongaha. Na·song ka·sapae Sir Brownie-ni YouTube channel-ko subscribe ka·pabo. Bia Ripgrap Brownie inen donaiaha, na·song YouTube-ona iangeming iako sandina gita man·gen, aro da·al anga ianon description box-on anga na·songna uakoba link-koba on·atgen, na·song click ka·jolemina bini YouTube channel-onaba re·angna gita man·gen. Unigimin ripengrang, nisoenggipa sakantian, an·ching ma·sia bia Garo Hills-oni mingsinggipa singer saksa ong·a, mingsinggipa band saksa ong·a. Hai an·chingna namnamgipa gitko bia on·anigimin, bini channel-koba an·ching subscribe ka·na. Deken da·alni ku·atramde ianon bon·aha. Sakantiko nika nikkuja kingking. Salam.